Hola, si escuchan ese ruido y algo de la tele porque no me gusta estar en mi cuarto sin algo, bueno. Hola chicos, ¿cómo están? Espero que súper bien. Yo soy Cami y hace una hora hice un slime que lo tengo acá encerradito. Ahí. Voy a tener todos esos espacios, miren todos los espacios. Voy a tener... que tengo para poner todos los slimes que vamos a hacer esta semana. Bueno, vamos a hacer un slime. Yo voy a soltar esta y si quieren preguntarme cómo quiero quitarse esa partícula de color. Esta partícula de color la hice poniéndola en una punta. Bueno, vamos a poner... ahí. Ahí está. Creo que ya es bastante. Y ahora le ponemos una gotitinga de AC. Uy, me pasé. No, igual está bien, porque es mucho plástico. Bueno, ahora mezclamos. Miren. Ay, se me va a caer. Tengo mucho AC, eso es lo que pasa. Uy, voy a poner así, voy a tocarlo. Miren, está muy buena. Y le iba a poner un brillo, pero dije, ahora miro este slime y lo veo súper bueno. Miren, está súper lindo y súper mega hiper bueno. O sea, está re bien hecho esto. Solo que hay que amasarlo. ¡Ah! Se me cayó. Solo hay que amasarlo y ahí va a estar mejor. Ay, ay, es re difícil porque está lleno de AC. Está muy bueno. Voy a dejar ahí el slime y me voy a ir a lavar las manos. Ah, me van a ir a acompañar, no podía sacar la cámara. Ay, ahí está. Ahí me ven, ahí está. Me estoy viendo en el espejo, ahí. Lo voy a poner así, un segundo. Necesito lavarme las manos. No te voy a negar. ¿Por qué nadie tiene? Bueno. Bueno, acá está. Se lo voy a mostrar bien. Bueno, es este el slime. Está medio durito. No está. Perdón por mostrar mi pata. No está. Uy, Dios. No es tan durito como ven, pero está, ¿no? Miren, está re bueno. Está súper, mega, hiper bueno. Ahora vamos a agarrar esto. Ya. Hago mucho desastre. Agarramos el slime y lo vamos a poner acá. Y este va a ser uno de mis slimes más favoritos. No sé si hace ruidito. No. Después tengo acá el otro. Y vamos a cerrar acá. Ahí tengo los dos slimes. Bueno. Denle like al video si quieren. No sé. Quiero que llegue a... no sé si va a llegar tanto, pero vamos a hacer... nada. Después les digo. No adelanten. Vamos a poner más. Vamos a hacer otro más grande. Empecé a apretar. Se apretando aquí a mí porque antes no quería mostrar tu cara. No quería mostrar mi cara porque no tenía ganas. Ahora este sí le vamos a poner un brillito. Pero primero vamos a mezclar. Porque esto no se hace así nomás. Está re bueno este slime, miren.
apenas ya se hizo, o sea, apenas ya empezamos a mezclar. Y unos slime les tarda, ay, se me está cayendo el brillito. Unos slime tarda, pero este ya se hizo enseguida. O sea, what? O sea, ya está hecho. Bueno, en el video, que falta una hora para que... Bueno, voy a guardar el slime acá, mira. Después, en el otro video... Dios. Bueno, acá tengo todo. Eso se lo mostré como 300 veces. Está muy buena esta cápsula. Se los puse. Miren, miren esto. Tengo que sacar todos los brillitos. Ahí, esa cosita. Y saqué todos los brillos. Bueno, acá tengo el slime. No es tan grande de lo que era del otro, pero es. Está muy bueno esto. Yo, si ven este video, ya lo estarían viendo. Está muy bueno este slime, en serio, chicos. Lo tienen que hacer. Bueno. ¿Quieren? Digan, pónganmelo en los comentarios. Bueno, en el siguiente video o en un ratito capaz. Ahora vamos a aprovechar. Bueno, en un ratito. Empecemos con lo primero que a mí. Bueno, ahora lo voy a poner acá, al lado de... Uy, está re pegajoso. Acá. Y pues esto lo voy a llevar. Y en Pascua, sí, me escucharon bien. Pascua es el domingo que viene. O sea, ¿what? Estamos re cerquita. Bueno, vamos a hacer otro slime, pero le vamos a poner los brillitos. Rojo, violeta, verde, naranja y... segunda parte, no, porque ya no se me está cortando el tiempo para grabar. Es la segunda parte, quiero que llegue a 5 likes porque es casi mis primeros videos. Nosotros no les dan like porque no son tan buenos. Denle likes, no olviden de suscribirse a mi canal, apretar la campanita y poner un comentario malo. Y si no te gustó el video, ponle like igual. Chao.